Abana baminto, Teba. ng'a mbuya more ritang'ani, mogondo narenge, na- na- na bono narure oto nobokombe obo, naende tindabotinyi buya igo. Anyway, okiambe, omwana ominto, ng'aki, naye bono obogoreti, onya obogori tori igo rende. Six pack. Eh? Six pack igo aye gotoka. Igoro aye. Six pack. Sawa, teba ngo bono. Inche mbuya ande by the way, anyway, egento nkera narengereria abana baminto. Tebia ngo. Naende egento eki by the way ekiya. Omanyete, nachire korengereria buya, naende egento eke ngokebeka open, inki okonyorera, tiga nkebeke iga, nari morakebwate Kebeka ase buya. obwagare kerete emesa. Amarwa, Amarwa. amarwa, omanyete amarwa, abwate walking style, naende abwate talking style, naende abwate dressing code style. Naende nabwate Lakini dressing mono tiga style. eh, tiga tochake naki ngwancherete omanyete okiaba amanyete Abwate rada sana. Bono. Abwate amaru. okonyora bono tiga tochakere walking style eyio nero narengereiri sana naende mbuya mono ase okominyoria amang'ana aywo ande. Okonyora omonto ekero atindete kwanza tiga tochakere buna abatanzania, omanyete abatanzania abana baminto, barabwo ekero batindete okobanyora iga, bono Abwo nabata? Abatanzania. Nigeria. Naete nkorora more chimuvi. Eh. Echi chia Nigeria. Kiana Okonyora, nambeke ekwende eye iga. Okonyora, agokora iga. Roche igo. Abwo naba Nigeria. Abwo naba Nigeria. Eh. Bono, totarenda ata. Kira igo. Atosoe emara. Seito omaa bono. Ba ase toteneine aa. Gusii igaa. Ase toteneine. Ee bono. Ee. Baria banywete echang'aa. Bono tindamanya okobanyora eposition. Tindamanya. Wakorire. Irora Abwo nabagusii. Mma. Irora Okobanyora, timanyeti bakonywa agenda moina, gose agenda moina. Gose acha bosio. Yaani okomonyora apikereti iga. Ete okomotara naro ororo amache emere ndagoeta iga omotaro. Ai, ai, tiga motaro ime bono mbateire ero naende momanye abana bamino. Motaro more ebitanya kobua omotaro onyeteterereti. Aro tata. Yaani akonyomina kwanza abagusii, akonyomina aah Aye rocherete aa. agoeta Ai che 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 che. Abamanyete egento ekio, Alafu bono tiga bono ngotebi, inche bono nasinyire, nasinyire. Inki eke gwasinyire? Inki gekogera? Abanto ntobwate abanto bakorokwa chikachiri, ntobwate abanto bakorokwa ab- abanda. Amandenyi. Bono Tari abanda, tari abanda babwate chinda, Ehe, amandenyi. amandenyi, Eh, babwate narorire. chibesa. Narorire aya. Ababoraka, abanto aba poor. Bono, abanto babwate endagera, nonya ase chisere echi chinene chinene, chisere echi chinene chinene amatanga, emeyega, Chinyangi. chinyangi Omanyete nabeire ngotara, nabeire ngotara kabisa, ngokora obochie. Nachire koria rahisi nacha konyora abadosi aba babangete elaini koria na Ase ase ki? Kwani barang'e mbai kwani mbai amaene koragera? tata gaki. amaene mbari koragera. Mbai Bari koragera? kobanga ndagera. Bono inche rende ntanakoenda rende tingomanyera abwo. Ehe. Okonyora, Eh. buna mwiso onde nagenda enyangi, Ekerageri? ekerageri. Oo. Nkamanya konyora bamorogete landlord, Eh. akarumia gane esani, esani nere gokora komanya oko. Ai ai. Esani nere Ninye roche engeke. Engeke. Bakuriga. Ninye roche engeke twara. Ehe. Amenye koimoka atumera ini, Ehe. kurumega. Ntege ntege Esang'ana ntege abwate ntege. ribere. Omanyete achete na esani yaye. Ntege ntege. Inche nkamanya omonto abwate chibesa. Kulingana na esaizi eye. Mpaka ase endagera ere. Akamanya gochora. Ekero naki akobeka? Eki kiakobeka? Engoko agochora engoko engima esani. Agochakera amagoro obeka enda mpaka enda nwere omogongo mpaka nonya omotwe. Omanyete enda enda yoka atabegete. Amatumbo aria nabegete. Engoko nebwate enda? Eh? Ah, ekero koiyekera oro mbari kobeka. Amatumbo rende. Amatumbo nabegete. Aya mbari kobeka. Oo. Naki gioka atabegete esani. Bono Bono egaicha amakuma ngai abegete barabwo kaichoreti esani. no akamanya koimoka gakora akabanga Oratige getokero aboyo nangere komoboa. Nangere komoboa. Inche ngwaye igo. Okorara nomwabo mpaka rigotuko. Akabeka araria. Akabeka araria amara. Amatumbo, eh, Bari engoko gotuguta, engima. ekero kerakumire. Mpaka engoko engima. Eh, akabeka mpaka amatumbo. Tari matumbo, nabwate amatumbo inwe. Matumbo tari tari gotoka. Tari gotoka ororo. Ase engoko. Bono, Eh, Genderera, tatokore. Aye, bono naende twamanyire na Twamanyire ng'a. Sobo bari gotuguta. Sing. Bari gotuguta aenda. Ah, no, okorosia, ama- amatumbo okorosia tari gwasamba kwari. Ngono komanya. Ogosamba yoto. Nana bokoyeka, ehe. Bono koranga estori eyio. Bakamanya koimoka. Lakini bono egento kegochi kiangachi neke. Obare obanga. Kwanyora gochakera igaa, kore omochere, engoko, kwenda kwenda oh chisere bakobanga chindagera kwenda kwenda kwenda. Eh, nindoche. Obangire. Omanya goika, omobere ebakuri omobere yabwate ensu, esani yaichire. Inki agokora? Obeke. Esani yaichire cha, ase toiyo kobekera. Takobeka moguko. Ah, takobeka moguko. Inche tingosi ase nkobeka. Ngigotana esoni. Oyebeka igaa. Esani yaichire cha. Oyebeka igaa. Aba naye, Eh. egento kero gwanteti moisonde, ntagete otebiwe Aye, nere aye, kera aragotebi. Moche inse nekerage mo- amanye nkwana komanya. Inse nekerage. Tiga bono kera ama ase nare twachete amatanga. Amatanga bono, omomura omonene akaegwa ribaga ngera akwane. Mura abamura nabo okorakwana amatanga. Eh. Abwo number one. Aye naende omomura oyo omonene, ekero arenge gotebigwa onde esukuru tagachire esukuru, Tari kwana bono espeech agocha korwa Aenenete. aenenete. Ere namba ere nomonene. Eh, bono espeech agocha korwa ase abanto barete naki, abanyakenyoro nabakwanirie mbuya more, inche buna omomura omonene, ena enachire iga, naye nimoroche na omo omo omong'ina asirire. Bono ninche omomura omonene abande bakona kombwatia tari aba, nango nango mbambwateti inche nabaigorerete enchera. Yeah. Lakini na enchera abaigorerete, ne ta tari amasomo yaani abaigorerete enchera, tarochi enchera. Abaigorerete enchera aye. Enchera agaeta. Bono abande ba abwo rende bande ba- bagosoma omonto abande barabwo basomete, abagochira, abagocha buna abasongo. Aye, ogiaku. Eh. Buga. Bono Korati kobwera na egento ekero gwakwanire abwo, ng'a oyo omonene na go- nakobichara are pa are first born. Eh, aigorete Na enchera. naro oigorete enchera, Enchera. aba bakabera ko oye tari ere akaba Eh, Bible. akaigora enchera. Akaigora. Akabaigete enchera bakanyora enchera esiekire, bakairana. Ase nekerage bono Ekio ekio gokakwanete amatanga. manya iga agakora tata oyo no omomura onde okomobwata ere naroche nabwate a- abwate egari ya Mercedes eh, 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 nini V8 V8 tata inche inche nagote estory V8 Inche nimanyete chigari chigari. Egari egari emwamu iga ebwate orobe ekaigwa naki ekoroka. Omanyete buna baratebe V8 onye ne profit. Sawa nere eywo bono, ere agatenena, inche buna omo na buna endugu yane ane yatebire ekemani natoigorerete enchera, abanche nakeretwe esimi, nkaigwa omotang'ani are iga iga rende, ngacha. Lakini rende nabo ngokonya momura oyo ominto amo na mwega, mwegasi torochi bono. At least- Nonya bono omokogoti one nere orete omong'ina nyagetari. Nere omanyete full story. Eh, ya- bono ritutu eri Yo- rinene nari ochi korwa amatanga Yamarehemu. naki, neti nere igo. Omwana ominto. Eh. Yaani ogwankora anyway. Bono egento nkeradabi. Omogambi. Eh, agakora bobe. Yaya, yaya, yaya. Ah, Yaya, egento nkerara ntindi kong'aini. Bono. Naende ntosikaine. Ah, obioche. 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 bioche. Sikaine. Bono omogambi. Omogambi nagasibete nyomba. Segetari bono Asoete koratiga. Ase naro ase naro Omogambi, biang'etire. omogambi Omogambi asoete nyomba nyomba mwaye gose gwabeka beka. Aye naende nomba onasirire omotureti lakini bono nonye nomogambi Bado nomogambi are, bado eh. nomogambi gose ase eng'encho otogambera are bono twarenge ebarasa kumbe aria ase agasibete nyomba nakaire gose ne ching'ende Amatobe. matobe Amatobe aywo gose- akorokwa buna naro gose nonyoro nonyoro bono Ah, akorokwa Amatobe, eching'ende chiri Chitarahomba. chitarahomba. Chitarahomba chichikogesa. Eh, bono Bono nachio chikogesa. bono titorari ario kora konya koimokina akeigo Bono, alafu alafu amaya gosomera omwana abaisia abayanki ekemo ogokora igo omoroche na nonkaransta tiga Oyo nomogambi. uno Ogotomera abana. kaombi kaombi gatebaga tiri gokwana naende akeigo Okogoro igoro. Akamokia okoro tumara. naende kera akoimoka igo Abatiga ngotebi ochire. Embeo ye ching'ende nembe embe sana. Embe. Notero nango nkwariete gosokia. Embeo echigere Yaro goikia. Tokoyegambera pi. Goeta. Tokoyegambera. Kwanya goete. Tiyagotebiri gosoka are. Rometera chihumbu chia siku hizi. Ayo bwana, rometera chihumbu chia siku hizi chabere chintwache sana. Nduke chichire minta. Ehumbu egocha gose ere chikaruete. Eriogi etabauti. Ande chichieto chia kawaida ntochina. Yakira. Yakira. Yaeta. Chiro chirueta boge. Ehumbu. Wero kaya kuruga mwisho. Okoruga bore. Abara aba abomezi. Abomezi. Alafu karora ile igwa, karora ile. Omega tobakene twakora pi. Eh. Nuko chibuchira ng'abu. Eh. Shiwe yatagusikira okogoro gokatwete tomokorera operation. Onye chiri chihumbu chigokobanga. Abachungu chiri chiangainire. Onyete ngaki eri nare konya amagena ya engoko. Tata, mwate omonto naro ngoigwete omonto aria omonto oyo narwanete. Omongo oria ngoigwete riria omonto ete narwanete iga emate iga aria. Nigo omanyete akorete. Mbwate amagena kabisa iga, nkoninde, nimbwate kachumbari, nimbegete yarari ime nkera. Mako amakombora amagena aywo, nayamorera aria, mote yaya. Akendete. Erio kiriko bororo, manya, aroro riko nkorusia iga komimi korwa nyomba iga nsoke iga, nayamorera aria, mote yaya akendete. Anche ndorere ange eri, erimo, mwe, makombori, nobwate kachumbari, mote yee, neyarare, ndete yarare, ninkore ki? Mobeke. Ante naye aye aye, ntagete yarare ekarangire, ekero nokaranga yarare. Toratiga mwana ominto. Abogani siku hizi. Genda ase buna Nyankongo aria ase bakonia ebusa. Yaani kera egento kere around abwo okonyora egetinde. Chingoko, ching'ombe, chimonyo. Yaani engoko egogopaunseri iga buna eh, Omanyete ngegotindera? Nimanyete ngochi gotindera? Egento nkere nokoroka ekanyenge, nomanyete ekanyenge? Alafu enyoni nigo eria enyoni, kwamanya enyoni nigo era buna oh, Nonye chinsa nako nabo chire amo. Abegetere omokora sana. Ninginyorete, ninginyorete omonto achiete obogeni, okagera tukanyora oboriri mpaka tware koruga. Mwabo bitu bono oche twachire amagoso nere obwate Kiabete. Goyatigara ngiakora. Aragote kiabete. rero obwate amagoso twasoire igwa twasoire omong'ina oria akamanya gototebi abana bane nki nkobarose oyo etoigotete Matera mokora sana. Ndeye kemana. Akorete iye. Twachire twasire nyomba. oboziba tabwate Oborumu obo akasingo rumu rende. Kare omong'ina arekire. Ochire nyomogondo koyie yatigere. Omomura amenyoke arora amache na amake. Ekebira ekebira kiarenge ensabu obwanga gose obwange bogoechunchuka. Obwange bogoechunchuka omomura akaimokia ekebira kia obwanga akaimora riko. Orikago. Omong'ina kagochera ngori yaye. natete bobo obonge kumbe mbabwate Oro moriga. Nawaye. Yaya twachitaro inche nkarora yaya bana bambi torigere naende buna akare koragera buna omonto okong'anya Abo bakora bobe sana. egento nakorete nkeri naki gaki narenge omonto okong'anya nkarora yaya okoragera buna omonto okong'anya naende babekire amache ebikombe bibere inche beka bibere tinkoigotera Okamya kebira nkareta kio. egepira nkaumora Ona njabete chintobe. Osimba Gose abwate naburugete bakarora yoka. barosire nguru Njabete chintobe. Yabete chinchobe, yabete chinchobe, kero ngori bate chinchobe nero okoigota bwango. Abana baminto Togatakuna. Aki tari bobe mbono narure mogondo naende tintete omanyete ekero omosacha ogotiga okesa abanto mbobe sana. Bono inche tiga matige yaye gotiga ko Lakini abate. Aba Nonye natomwasigete tiga tomerane ndiria ndarara koenda. Gwatigete bono omwana.